Parce que ça fait longtemps كني وين نتعسق ال moment ينفرح. الحمد لله ماركين le but. يعقوب يا la Coupe du monde ان شاء الله، نروح قطر ان شاء الله. ان شاء الله قطر نحضر لينا ديال. الله نفرح، برافو عليهم. يعني on mérite يعني la coupe، عندنا bon parcours، félicitations les Algériens الكل، très contents. الحمد لله، الحمد لله يا ربي، الحمد لله، الحمد لله ولا يقدر، الحمد لله، on est les champions، on est les champions. 1 2 3 viva l'Algérie، 1 2 3 viva l'Algérie، 1 2 3 viva l'Algérie، 1 2 3 viva l'Algérie. معليش، مبروك في l'honneur، ان شاء الله encore plus loin، qualification Coupe du monde، فرح la voix نذاين tellement فرح الكل. En tout cas c'était un beau match وكل شيء مبروك. تحيا الجزائر، 1 2 3 viva l'Algérie. الحمد لله. واش حبيت نقول لكم، رانا في بجايه، انصار كبير. De toute façon, on a mérité la victoire. On a mérité la victoire. Statiquement, on a mérité la victoire. بلاد بلاد.